Кӑҫал Пушкӑрт Республикинчи Шуратӑл литпӗрлешӗвӗ 10 ҫул тултарчӗ. Паян эпир литпӗрлешӳн яваплӑ секретарӗпе Леонтьев Николай Леонтьевичпа тӗл пултӑмӑр. Хисеплӗ Николай Леонтьевич, пирӗн телекуравҫӑсене Шуратӑл литпӗрлешӗвӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарӑр-ха тархасшӑн. Хаваспах, анчах ҫухалса кайрӑм ӗнтӗ эпӗ. 10 ҫул хушши, 10 ҫул ӗҫленӗ вӑхӑт, 10 кун ӗҫлени мар. Пурин ҫинчен каласа параймӑн кӗске передачӑра. Ҫавах кӗскен те пулин, кӗскен те пулин ӑна-кӑна палӑртма пулать чи кирлӗ тапхӑрсене. Чи малтанах пирӗн ҫыравҫӑсен йышӗ 12 ҫынран хӗрӗхрен иртсе кайрӗҫ. Кашниех республика шайӗпе пичетленсе курчӗҫ. Кӗнекесенче, коллективлӑ сборниксенче пичетленчӗҫ. Ку пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тесе шутлатӑп эпӗ. Кашнинех, паллах, пичетленесси килет, унсӑр пуҫне шуратӑлнӑ тӗллевӗ вӑл кӑна мар. Мӗнле япаласем пичетлесси те пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Пирӗн хӑйне евӗр Шуратӑл шкулӗ ҫуралчӗ пулмалла. Шӑпах ҫак перестройка вӑхӑтӗнче пусмӑр, секс, насилие тескер вӑхӑтӗнче пирӗн ҫынна чун-чӗрине тасатакан хайлавсем кирлӗ. Эпир шуратӑлҫӑсемпе кашни тӗл пулмассеренех ҫакӑн пирки калаҫатпӑр. Ҫынна таса ӑс-кӑмӑл памалли хайлавсем ҫырас юлташсем тетпӗр. Ку енӗпе те эпир ҫылӑха кӗни темен пулӑттӑм. Чипер япаласем тухаҫҫӗ. Эпӗ авторсенчен Василий Антонова палӑртнӑ пулӑттӑм, Георгий Тихонов Салаватрине. Питӗ чипер япаласем ҫыраҫҫӗ, чуна кирлӗ япаласем, вӗрентекен япаласем. Унсӑр пуҫне тата чӑваш периодикине салатас ӗҫре нумай ӗҫ турӑмӑр эпир. Урал сасси хаҫат, Ялав журнал, Ялав библиотекине салатас пирки нумай ӗҫлерӗмӗр. Ҫак шурал литпӗрлешӳ ҫураличчен пирӗн кунта Стерлитамак районӗнче Данилов Чантул ҫуралса ӳснӗ. Ун ҫинчен халӑх пӗлмен те темелле. Эпир тӑрӑшнипеле, Шупашкарти Литфонд пулӑшнипеле унта асӑну хӑми уҫрӑмӑр. Ку та пирӗн тарӑн йӗр хӑварни пулчӗ пулмалла хамӑр ӗҫӗмӗрте. Юлашки вӑхӑтра Пушкӑрт, тутар, ытти халӑхсемпе чӑвашсем хушшинчи ҫыхӑнӑва, туслӑха ҫирӗплетес енӗпеле нумай ӗҫлетпӗр тетпӗр. Куҫарусем тӑватпӑр. Пирӗнне те сахал мар куҫарнӑ. Тутарлана та куҫараҫҫӗ, пушкӑртлана та куҫараҫҫӗ, вырӑслана та куҫараҫҫӗ. Эпир те парӑмра юлмастпӑр. Тӗрӗссипе каласассӑн пирӗн хыҫҫӑн куҫараҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем. Акӑ кӑҫал кӑна Кадим Аралбаев поэтӑн, пушкӑрт поэчӗн кӗнекине куҫарса издательствӑна патӑмӑр. Вӑл чылай хулӑм кӗнеке. Авторӗ те питӗ интереслӗ. Салават Юлаев премийӗн лауреачӗ вӑл. Вот, философилле произведенисем куҫарма йывӑр, интереслӗ те. Сабир Шариповӑн прозине куҫартӑмӑр. Унсӑр пуҫне тата акӑ халь пӗр кӗнеке хатӗрлерӗмӗр, ун пек кӗнеке урӑх хӑш халӑхӑн пур-и ҫук-и? Тутарсемпе чӑвашсен тӑватӑ авторӑн. Вот, калӑпӑр, пӗр страницӑра манӑн чӑвашла, тепӗр страница ҫине тутарла пулать сӑвӑ. Тутарсен малтан тутарла, унтан чӑвашла пулать. Эпир вӑл кӗнекесемпеле тутар вулаканӗсен чӗрине те, чӑваш вулакансен чӗрине те шаккаса уҫма ӗмӗтленетпӗр. Тутар журналӗ «Тулпар» пирӗн чылай авторсен тӑхӑр авторӑн хайлавӗсене ноябрьте номерте пичетлеме йышӑнчӗ. Ку тоже пире хисеплени те шутланать пулмалла. Эпир те парӑмра юлмӑпӑр. Эпир Мариус Максютов ҫыравҫӑпала интереслӗ сӑвӑҫӑ. Чылайранпа ӗҫлетпӗр, пӗр-пӗрне куҫаратпӑр, Урал сассине илекенсем. Эпӗ унӑн сӑввисене куҫарнисене вуланӑ-тӑр ӗнтӗ, паллашнӑ. Кызылтан хаҫат та ман сӑвӑсемпе тутарла паллаштарчӗ. Чӑваш литературипе ҫыхӑннӑ тепӗр пулӑм пирки те хушса калани вырӑнлӑ пулмалла. Ноябрӗн вунтӑххӑрмӗш ҫирӗммӗш кунӗсенче Белебейпе Бижбулякре Филипп Вуколов-Эрлик ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитнине халалласа литература уявне ирттерме палӑртнӑ. Уяв епле иртни ҫинчен ҫитес кӑларӑмра.